Oke. Ya, salah sada ndai lagu karya diakenta si babaken penciptana sendiri, ia ngendekensa sendiri, emkaken lagu i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, O Bapa, salah lepahku kuteh nge. Ya, jadi bapa nande turang dingen senina, i ja pe kita ringan la erndobah kerinana, jumpa ka kita gundari bas acaranta Ngeratuh, ngerana kerna Tuhan, emkaken kesaksinta, uga kita nggejapken keleng ate Dibata si lit i bas kegeluhenta. E maka i bas wari si sendah ate kami ka pe ercakap-cakap kerna pelayanenta diakenta, i ja ia sekalak sarjana musik, guru musik, guru kor, pelatih vokal, mbue, pokokna berkaitan ras musik kerina aktivitasna. Emkaken diperkenalken kami diakenta Sirma Beru Ginting ntah pe Nande Siska. Mejuah-juah, diaken? Mejuah-juah, Pak. Luar biasa sorandu ras lagu-lagu dia, sungguh menggugah hati. Banci turikenndu kira-kira kai latar belakangna iciptakenndu lagu sada enda, arah ja idendu? Iya, bujur, lagu enda marenda mulai kin lit firman Tuhan si ngatakenca, "Sada pe la lit si bujur, sada pe lang," nina. Jadi, kubayangken, adi kerina labo bujur, kerina erdosa, neraka nge kerina, ntah kuga nge ateku. Jadi, tapi Tuhan me pengasih. Justru man kam kerina anak-anakku nina, maka muncullah ide enda, ya, berarti selama adi kita sebagai anak-anak Tuhan si merasa denga, meteh denga bahwa kita erdosa, ngaku dosa, janah mindo pengampunan ras man Tuhan bage. Ya, maka muncullah lirik-lirik enda erpalasken kang i bas firman Tuhan bas Alkitab. Jadi em palasna ban lit kebiaren bas aku, adi kari la iampuni Tuhan me neraka kerina. Iya, iya. Manusia enda, adi kerina sada pe la lit si la erdosa, la ersalah. Me bage nina i bas firman Tuhan. E makana muncul uga nge enda gelah nam kari manusia enda la ku neraka kerina, berarti harus lit pengakuan dosa bage pe mindo pengampunan dosa man Tuhan bage, iya. Berarti enda lit kaitannya mungkin ras pengalaman spiritualndu sendiri kah, lit ya? Iya, ban biar aku terus, terkhusus marenda si latar belakang bapa ya. Jadi melo. Lah, udah, ya. Jadi melo. Artinya memang lit kin kaitan ras pengalaman pribadi memang kin lagu tercipta. Jadi di marenda almarhum bapa, ia memang, ia rawaina kami la ku gereja, tapi ia la ku gereja. Oh. Jadi nina ukurku, aku nge enda secara masih awam ya. Ih, adi kami kari nca kari masuk surga, bapa e lang uga nge ateku. Nce, tapi nina Tuhan, sada pe la lit si bujur, sada pe la lit, kerina i adepen Tuhan salah. Jadi, oh, berarti selama masih kari lit pengampunan dosa, pengakuan dosa, bancilah kari ras bapa enda pe kerina. Jadi muncullah enda, kerina kami anak-anakndu Tuhan, mindo pengampunan dosa, ngaku kami kerina memang kami ersalah, mulai kin tubuh nari pe enggo erdosa. Jadi, mindo pengampunan dosa segelahna Tuhan terima pagi bage. Jadi lit kebiaren, dasarna marenda lit kebiaren bahwa adi kari kami ku surga sok pede ya, pede. Bapa lang, bapa lang uga nge kari ateku. Jadi, tapi puji Tuhan bas pengalaman iman almarhum bapak di akhir hidup dia takut akan Tuhan. Jadi dia enggo terpanggil man Tuhan bage. Jadi enda marenda dasarna lagu enda banci muncul. Gia di banci teh kami, tahun piga kira-kira, usia piga kam kira-kira muncul bas ukurndu kerna, wah, adi kami nca ku gereja, bapa la ku gereja, kami nca ku surga, bapa nca la. Enda mulai kin 97. 97? 97. Bage erkiteken aku me kitik-kitik nari bas gereja terus, bage lah, bas gereja terus. 96 aku enggo kuliah, enggo kuliah bas musik enda ndai. Jadi enggo mulailah bagi cipta-cipta lagu. Jadi enggo rusur kang kucap, luar biasa kal pemerendu Tuhan bas geluh kami. Bagenda banci ka aku kuliah, banci pokokna kerina perjalanan geluh enda sepertina iberkati Tuhan, ibukaken Tuhan bage dalan. Jadi enggo mulai menciptaken lagu. Jadi je enggo kubayangken, itulah menurutku adi rajin kari ku gereja, rajin kerina, rajin berdoa, lit menda bas kuliah, bage nina, kita orang-orang yang percaya, kita udah masuk ke lingkaran dalam Kristus. Kamu udah pasti masuk surga. Nina bage, nina bas kuliah. Jadi je enda marenda si dasarna, berarti aku rajin, berarti masuk surga kap aku. Teku. Jadi adi bapakku kari la uga nge. Iya, iya. Teku. Jadi tersentuh, mulai tahun 97 lah. Enggo mulai. Egi aku tanta jakin, i ja asalta jana. Ja kita ku gereja, kam ku gereja, anak-anak kita. Adi aku i bas Durin Janga. Durin Janga, berarti ku arah Tuntungan. Oh, labo ku arah Pancur Batu. Oh, Pancur Batu ku bas. Simpang Tuntungan ku bas. Simpang Tuntungan ku bas. Pasar 10 kai nak gelar jadi. Ya, ku arah Tanjung Anom. Tanjung Anom Simpang Melati. Oke. Jadi kami gereja i bas runggun KSD Tuntungan. KSD Tuntungan, KSD enda singkatan Krian Tani Sembahe Baru Durin Janga. Oh, Durin Janga. Jadi runggun KSD bagi kayak Runggun KSD Tuntungan. Adi marenda klasis Sibolangit, udah enggo klasis Pancur Batu. Klasis Pancur Batu, oke. Dan cituriken sitik mungkin masa anak-anakndu, mungkin pe berkaitan ras aktivitas musikndu uga maka kam milih jalan hidup ku bas seni, khususna musik lah mungkin ya. Sada sisi mungkin bagi bas kita mungkin musik, kursus pe banci nggak di musik bagi bas masyarakat mungkin bagi ya. Jadi aku memang hobi rende kitik-kitik nari ya. Hobi rende, ence enggo aku SMP, la beluh main musik tapi pengen bage. Setiap mengenen kalak, terkhusus untuk orang si main gitar ya, beluh ia main gitar. Aku engkai maka la banci teku. Les, uga ningen ngeleskenca, labo les-les bage lah. Jadi rusur aku rende main gitar, padahal labo beluh bage lah, tapi pura-pura bisa, bagi kayak bisa kayak anak enda saking kagumna man kalak si beluh main gitar bage lah. Ence gitar pe labo lit. Bage lit gitar ceda-ceda rumah, pura-pura lah dengan gaya rumah tepi dalan ya. Jadi kelihatan orang beluh bage. Bas cermin. Lang, bas di depan rumah. Iya, iya, iya. Depan rumah rende, rende masuk lah, masuk orang gitar pe ceda-ceda. Tapi itulah saking pengen bisa, pengen memiliki bage. Ise mungkin inspirasindu, mungkin anak-anak kita kam mungkin inspirasi. Adi aku nai mungkin kuda bas Anneke Ria Sopari, Rinto Harahap, kayak gitu. Wah, cocok bicara jadi rende, jadi terkenal kayak gitu. Mungkin kam lit inspirasindu, mungkin anak-anak nai maka mungkin kam tertarik Hanya musik. Kunen pemusik-pemusik gereja. Bagi adi Permata me, lawes kujo bagi anak-anak KKR, guru sekolah minggu ada yang main gitar. Bagi kunen saja pemusik-pemusik si bas gereja beluh ia main gitar. Terutama sih pertama itu gitar. Gitar ya? Iya. Jadi asal kuidah kalak main gitar bage, ih, sedap kalau main, maksudnya enak banget ya main rende ia, janah main gitar bage. Itu ambisina. Iya. Akhirnya kam masuk kuliah i Unimed, ari? Unimed, Universitas Negeri Medan. Tapi adi masuk Universitas Negeri Medan sedenge, motivasiku sedenge bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Jadi me harus dua pilihan ya, masuk PTN pemilihannya harus dua jurusan. Kuban yang bahasa Inggris si pertama, musik si kedua. Tapi lit nge bas pemikiranku, musik enda la pe sekolah banci. Misalna les atau erlajar man ise bage. La terpikir bahwa musik e dalam, luas bage la. Maka waktu pengumuman PTN bage lulus aku musik, hampir kang labo kubuat pe. Cuman erkiteken lit masukan bas keluarga nina, kalak si pengen masuk ia la lulus, sedih. Nah, sementara kamu lulus, la atendu buatndu, nina mama. Oh, iya. Masa la buatndu? Mungkin kam kan suka musik, kenapa nggak diambil, nina. Tapi musik apa ancing kan pelajari bage, tapi aku pengen bahasa Inggris, ateku ambil kuja bage gelah bahasa Inggris bage. Akhirnya diberi masukan bage, akhirnya masuklah ke musik. Tetap diambil, dijalani. Nah, setelah masuk ku bas Universitas Negeri Medan, jurusan Sendratasik. Sendratasik. Ya kan? Seni, drama, tari, dan musik. FPBS. FPBS, ya. Fakultas Bahasa dan Seni. Seni. Jadi enggo masuk ku bas, ternyata musik itu segerobak. Oh. Jadi jeme dasar-dasar semua ibereken kita dapat, baik dasar musik tradisional, baik ia dasar-dasar musik pop, bage pe klasik. Pokokna kerina jenis-jenis musik enda dasarna kita bisa tahu. Bage. Cuman pengembanganna enda tergantung pribadina. Oh. Bagi aku, la lit alat musik rumah, boro-boro alat musik. E maka aku ikataken marenda i kampus ah penghuni kampus. Kita kan la lit alat musik rumah, iya, kampuslah terus bage. Kampus terus, jadi. Jadi kampus terus, PK Unimed, kapasitas piano marenda terbatas, maka timai kosong. Jadi, rebutan. Rebutan. Bage kari kosong, mis kubuat, enggo nembeh ate teman. Ula pala timai piano sena, adi enggo sirma jela ne bukan yang mulih ngasa ben. Jadi em ia erkiteken alat di rumah la lit, ya, keterbatasan, keterbatasan, maka jadilah penghuni kampus untuk baik gitar, biola, bage piano, jadi ya. Oke, luar biasa ya. Sekolah musik, tapi alat musik tidak punya, tidak punya, ya. Padahal itu punya bukan hanya knowledge, tapi pe skill, iya, kemampuan bermain musik. Tapi arah kegigihenndu, uga hasilna kira-kira arah perkuliahenndu? Apakah bagus? Iya. Hasilna ya, puji Tuhan, bagus. Mungkin erkiteken keterbatasan ndai, la lit alat, jadi mungkin berambisi untuk bisa merebut, bisa latihan bage. Dungna pihak aku enggo rusur bas kampus ah bage. Oh. Aku ya, puji Tuhan, 3 tahun setengah enggo dung skripsi. Wah, luar biasa, luar biasa. Enggo dung telu skripsiku, 3 tahun setengah. Wisudalah tahun yang keempat. S1 mah bage? S1. Tapi 3 tahun setengah? Iya, 3 tahun setengah. Tidak punya alat. Tidak punya alat musik di rumah. Piano di kampus seolah-olah milik sendiri. Milik sendiri. Oke. Milik sendiri. Luar biasa ya. Jadi padahal kan pilihan kedua ya sebetulnya. Pilihan musik kedua. Ya. Pertama yang hampir tidak diambil ya. Hampir tidak diambil bage. Ence, memang aku bagi marenda sok pede nggak bisa main musik, tapi pura kayak bisa gitu ya. Bage kam perpedena aku adi misalnya disuruh. Ketika 96 aku enggo mulai bas kampus, lit materi dasar si bas kampus nari, kembangken, oh bagenda kak, bagenda, oh begini, begini, jadi dungna enggo kubeluh sitik-sitik ngiring-ngiring kita ende-enden. Iya. I bas idah runggun aku rusur erlajar ka bas gereja. Erkiteken keyboard la lit, akhirnya pakai keyboard gereja, banci ngasa tengah-tengah berngi aku gereja lalap. Jadi, akhirnya akap runggun, aku enggo beluh main keyboard. Jadi, bage enggo banci kam organis, nakku, nina. Banci. Padahal minim bage lah. Iya, iya, iya. Banci. Bana mo. Akhirnya me tugas, berekenna nomor ndai. Bage me ia bergigih. Banci aku ngasa tiap wari, tiap berngi bas gereja untuk mempersiapkan ndai. Akhirnya, karena tuntutan harus tugas, tuntutan harus banci ngiringi, akhirnya enggo familiar bage. Ence enggo ka aku beluh, reh ka runggun enda. Ntah banci ngaga ajarindu agi-agindu e bage, banci, kai pe banci. Banci. Uga kari, berikut uga kari ke depanna, pasti ada solusi te, bage lah, banci. Akhirna, lit ka si erlajar, ajari ka. Nah, i bas aku ngajari e, situhuna bangku pe. Kam pe ikut erlajar, ikut erlajar, sebelum ngajar, maka harus latihan, oke. Itu aku setuju, ya. Lit penungkunenna, kayak, "Ini kayak mana nih, Kak?" Nah, ih, la terjawab. Ini dulu kerjakan ya, yang ini dulu. Padahal labo uteh ya. Iya, iya, ini dulu kerjakan. Pertanyaan ndai, baba mulih. Si kataken ndai kai nge. Akhirnya berambisi tuh bisa untuk pertanyaan ndai bage. Iya, iya. Bage, jadi pengalaman mengajar enda situhuna sampai sekarang ya. Si kugejapken ketika mengajar, ada nilai plus yang masuk ke diri kita. Bage, yang tidak bisa dibeli di luar, tidak ada di diktat. Nah, pengalaman-pengalaman si i bas mengajar akhirnya lit pengetahuan tambahan man bangku sendiri. Bage. Enda seh ngasa Genduari pe kugejapken, bagelah. Jadi situhuna banci erban motivasi pe ras kesempatan untuk tetap maju arah kai gelarna, tantangan-tantangan si lit i bas lapangan, iya, bagi kam ngajar pe me bage. Iya, iya, ngajar. Maka itu adalah salah satu nilai positif yang si lit bas kam bagelah. Artinya, oke, bicara kita balik ke helikopter, banci kam babah helikopter, banci. Apai kin helikopter e? Apai kuncina? Erlajar, kalak beluh, kam kita la beluh, me bage. Iya. Nah, pas kampus harus lit minor, ya, minor, ambil minor, kai, lit deba saksofon, kai, darami si murahna. Kai nge enda minor si murahna. Sebab minor harus punya. Harus punya beli alat. Saksofon 3 juta, kayu, kai nge. Cek sungkun-sungkun, ternyata biola. Oh. Biola second kamu bisa beli loh, 150.000 bisa beli. Iya, 150.000. Second dulu ya, nah, ini tahun 97 lah. 97. Jadi, oh gitu ya, Bek? Iya, ya udah. Akhirnya tukur biola ndai, second lah, 150 Basler. Nah. Jadi, banci bawa mulih. Enggo ka naik pangkat, iya, erkanting-kanting ka biola mulih naik angkot. Enggo kaidah anak musik bagelah. Ence, sungkun kalak, bisa main biola? Bisa. Bisa. Beluh kam ngajar ya anak-anak kan? Banci. Banci, sih. Bagem ndai. Jadi, inilah sebenarnya guru ya. Guru itu, guru tidak pernah tidak bisa. Tapi guru punya taktik, punya clue untuk cara menyampaikan. Kalau nggak bisa sampaikan hari ini, mungkin besok bisa disampaikan. Bagenda. Jadi memang aku pe mon-mon ngeri sekang kuakap bage me. Terlalu beresiko kuakap. Atau gundari kam terbayang uga kam nai. Adi nai mungkin lah terbayang, lah ngeri bage gundari. Ih, ngeri kap aku nai, arti. Ngeri. Apa pun bisa. Aku me la lit piano rumah. Bagi aku wisuda, dilo dekan aku. Purek. Ya. Dilo pembantu rektor. Biarlah aku. Tidak ada sejarah apapun urusanku rektor. Iya. Ence ibu dekan ndai gundari pembantu rektor nge, dilona aku, bagi dung wisuda langsung panggil. Ence, "Kenapa, Bu?" ningku. "Kamu bisa piano?" "Bisa, Bu." Ence, "Gini, guru piano anak saya di rumah pindah tugas. Kamu gantikan ya." "Siap, Bu." Ya, padahal labo pernah pengalaman private untuk anak-anak ke rumah. Private lah nggak pernah. Nah, jadi bagi reh ke rumahna, taktik ndai, "Oke, silakan, apa yang kamu bisa? Apa yang Aurora namanya? Apa yang Aurora bisa?" "Ini, Bu," mainkenna. "Ence mana catatan Aurora?" Kasihnya catatannya. Dari catatannya itulah kita belajar lagi ya. Ya, oh, ternyata gini ini ngajar les ini ya. Les piano, maka nama Aurora itu selalu kuingat, entah di mana pun Aurora itu ya. Jadi, kuingat deh, "Mana catatannya, Nak?" "Ini, Bu," berekenna. "Ternyata ini trik awal begini, tangga nada, bla, bla, bla." Dungna, itulah awal mula aku mulai private piano. Bagilah, masih mahasiswa kam ya? Masih mahasiswa. Mahasiswa, ya. Itu udah wisuda. Udah awal wisuda, wisuda ya, langsung dipanggil lah untuk ngajar anaknya. Bagi mulai jenari, enggo, itulah private untuk ngajar-ngajar kayak kantor, BPG Sunggal, Balai Penataran Guru. Penataran Guru. Pernah butuh guru untuk ngajar paduan suara, ngajar musik. Bisa, bisa. Asal kain kalak bisa. Oke. Jadi gundari kubayangkan memang terlalu berani sebenarnya ya, ateku. Tapi ketika aku bilang bisa, bagian ndai banci ningku, aku nggo lit bebanku bagilah. Untuk bisa bagian kan me harus dipertanggungjawabkan. Iya. Em si erbansa kugejapken banyak perkembangan bas aku bagi. Berani. Iya, berani ya. Mungkin kai si gejapkenndu gundari, pengalaman-pengalaman si bagian rupan si menurut aku sangat kadi ya, sangat berani ras kreatif situhuna ras situhuna pe mendorong untuk tetap belajar, tetap belajar bagi. Iya. Kai si banci datkenndu pengalaman-pengalaman si i bas gundari banci pakendu lah untuk melayani lah, i bas, katakanlah, bas gereja? Oke. Adi untuk Apakah kam nai paduan suara barangkali, gundari memang mungkin pe la Artina banci pakeken ku bas kam gundari ngajar paduan suara ras seterusna, ataupun ngajar ras seterusna, ras seterusna kerinana. Oh, iya. Adi untuk pelayanan bas gereja, enda me, aku marenda tang-tangna ku Jakarta i Kebayoran Lama. Kebayoran Lama. GBKP Kebayoran Lama. Aku berani ngatakenca, "Banci aku ngajarisa," bage. Oh. Jadi kam menawarkan diri? Iya. Oh. Jadi me labo tandai kalak aku. Lang biasa kita sieteh pe, uga gelarna, lakap kita, iya, pang bage, iya, mela kita bage. Iya. Tapi kam datang nawarken diri, iya, bage. Jadi, oh, bas PJJ Bendi, sedangnya Kebayoran Lama Bendi. Ence, adi bibi me semetua, teh nang aku beluh me musik, cuman ia la pangka nawarkenca man kalak ence pas rende-rende ia, rende-rende ia bage, lakap bage harusna ateku. Ence kalak ah labo suruhna aku ban latih enda, jadi aku menawarkan diri, "Pak, banci kuajari, iya, banci kukasih masukan jenda," ningku. "Banci, banci nakku. Tentang si bage kak, enggo lit gitar," ningku. "Lit," nina, "gitar." Upiah enggo, iya, teh kalak aku belum main musik, ngajar. Akhirna setiap kai enggo suruhna. Bage, bage ka pindah ku GBKP Runggun Cililitan. Pertama, itulah mungkin karena hati ya, memang, iya, karena panggilan di situ ya. Mis pertama sedang si kudarami kegiatan GBKP Runggun Cililitan, paduan suara. Paduan suara. Paduan suara Moria. Kunen momo, la lit si kutandai bas Cililitan e. Kunen bas momo perminggun, aku datang sebagai jemaat belum terdaftar, bage lah. Kunen, oh, lit ada latihan paduan suara setiap ini. Reh aku, sini aku ikut, ikut aja, ikut-ikut saja. Ence, kuidah bas latihan bage bas sopran, lit ia kesulitan bage, kutungkun ka. Banci kukasih masukan. Bage nintang sia bage, si bage, bage kami nak, pokoknya sharing-sharing, iya, begitu, iya. Akhirnya orang itu tahu aku bisa. Itulah cara kam masuk, ya? Cara masuk, iya, iya. Kalau jadi kubayangkan adi ndai kuterimai orang menyuruh aku, prosesnya pasti lama, ya kan? Lama baru orang tahu gitu. Jadi, banci kuajari, ningku. Akhirnya banci. Akhirnya itu udah setiap koor gitu, "Ayo, yuk, yuk, ya, kita lebe latihan arah enda." Jadi, iya, iya, enggo jadi leader je. Iyalah. Enca, i bas berikutna ngambil bagian i bas song leader lah, song leader Runggun, GBKP Runggun Cililitan. Ya. Lanjut ka aku bas, akhirna dulu bas diaken Nande Jesaya dulu yang ngajar. Nande Jesaya Bangun, ya. Bage pindah kakak, enggo akulah ngajar si Cililitan, paduan suara. Ence, ada, aku enggo ngajar bas BPK Penabur saat si. Iya. Jadi adi bas BPK Penabur, wawasan musik kan udah terlalu luas ya. Iya. Bagi paduan suara, paduan suaranya beda kap tipena bage. Kok paduan suara ini dalam, kayak suara-suara malaikat, maksudnya, kayak head voice, sementara kita, iya, kok pak, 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 bage, rende itu hanya mengandalkan keras, keras saja ya. Ya, nyanyi suara keras. Megang saja nih. Megang, mantap, iya, begitu kan. Sementara di sini lembut tapi bisa diolah bla bla, jadi berpikir aku, uga ya maka banci pindahken yang di Penabur ini ke gereja, Gereja, oh. Ke Cililitan. Bagelah ence, pertama kuusahaken, kucubaken pindahken ca ku Moria. Tawaina aku. Iya. Tawai Moria. Misalnya kayak lagi latihan pernapasan. Iya. Ngupiah pertawaan. Ban ka latihan begini, ku pertawaan, mau, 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 mau. Kai pe ku ban pertawaan jadina, iya, gitu. Iya, iya. Jadi, la masuk-masuk. Sementara aku punya niat bisa pindahkan teknik yang dari Penabur enda ku Moria enda, begitu lah, Cih, dungna asal kuajari, sada 10 ajarina aku. Iya. Ari Moria. Anggo teka ngajari kau. Anggo teka. Guru ajarina bage lah. Oh, akhirnya aku berpikir ya, apalah yang bisa kubikin ini untuk mengubahkannya, teku. Permata Runggun Cililitan. "Bi, banci kam ngajari kami, Bi?" nina. "Bisa, nakku." Ajarilah. Ternyata Permata enda ya mungkin dia sering keluar juga, lihat-lihat paduan suara. Jadi ketika kuajarin dengan teknik-teknik klasik yang kayak di penabur, masuk. Oh. Masuk ku anak-anak Permata enda, begilah. Janah kai pe ningku bage, mereka lakukan. Lakukan, ya. Bukan diselimpang-selimpangkan bage. Lah bagi pernandeta kan bage lah. Adi Moria tawai dah. Latih. Perli-perli kaget ya nanti. Latihan pernapasan ningen, tabuhna ku pertawan. Latihan stretching pe ningen, dabuhna ku pertawan. Kai pe ningen dungna pertawan. Jadi, bage masuk ku Permata, pegang paduan suara Permata, lomba juara satu, bage. Oh, iya, iya. Keluar juara satu, piah mora ate Moria ndai. Bage nina, "Maka Permata juara kita la lomba-lomba pe lang, boro-boro juara, lomba-lomba pe kita lang," nina Moria ndai. Baru masuklah aku. Jadi kukatakenlah, "Situhuna aku pengen kita Moria pe bagi Permata rende. Tapi kai pe tawai kena," ningku. "Oh, lang, lang. Kami sekolah enda lanai. Lanai tawai kami. Iya, pokokna kai pe nindu ikut-ikut kami ya." Lah banci kami pe bage nina. Akhirnya mulai jenari lah paduan suara Moria Cililitan pe enggo, iya, bernyanyi, latihan teknik, kami udah berambisi lah, enggo banci ia mau lah, bage lah. Sampai ban lenga sedang e gol-gol lah paduan suara Moria Runggun Cililitan ndai untuk seperti yang kupikirkan. Akhirnya ntah pekena ndia teruh nari pe ku. E maka muncullah Cililitan Kids Choir. Cililitan Kids Choir, ya? Jadi masih eksis seh nari? Masih, bahkan sekarang udah bercabang, ada lagi youth-nya. Oh, Cililitan Youth Choir, lebih gede. Lebih gede, ya. Jadi, adi kitik nekit si kitik e pekena ntah kari, dialah semakin lama kan terus dia tertanam cara bernyanyi ateku. Em dasarna marenda lit ka Kids Choir, ya, puji Tuhan gundari enggo ka lit Youth Choir yang 9 tahun, 8 tahun ke atas, bage lah. Kerina i GBKP Cililitan, ya? Ya. Oh. Ya, jadi puji Tuhan, banyak juga anak-anak Tuhan yang terpanggil bage untuk melayani. Jadi aku la harus eksis untuk terus di kids, youth. Oke, tapi lit pengurus bage lah. Nah, jadi aku datang untuk materi. Kamu sebagai materi, coach saja ya? Coach saja. Ya, jadi coach bage kai, bage lit ka grup pengurus. Jadi kerina banci erdalan. Adi aku njemaksa sekalak, ena la mungkin. Oh. Ya, jadi enggo lit ka piga-piga moria-moria muda si terpanggil untuk membantu bage lah. Ras e koordinir i bas bidang marturia mungkin pe, PSMG. Paduan suara, Iya. Paduan suara musik gereja, ya. Oke, oke, luar biasa. Memang adi sidah kecenderungan i bas gerejanta gundari dekam, paduan suara enggo hampir dilupakan bage ya. Adi nai, adi kuinget sanga kami Medan denga. Adi la paduan suara la banci pe tampil bas ibadah. Adi la paduan suara, vokal grup, vokal solo bage, kuinget denga nai i Penusur Serayanta, kari kam tampil ina paduan suara ras melala sidah lomba-lomba paduan suara, i bas klasis Permata, mungkin pe Moria. Tapi gundari kam kecenderungen enggo vokal grup, vokal solo, bahkan karaoke bas ibadah. Karaoke tanda kutip ya, erkiteken iputar Minus One. Jadi kita rendai saja bage ya, atau mungkin pe kita tidak tahu apakah dalam musiknya itu juga sudah ada vokalnya sehingga kita hanya mendengarkan musik. Kami dah kami la hanya melatih paduan suara, tapi pe paduan suara dalam arti orang dewasa, tapi pe anak-anak. Anak-anak. Cikal bakal penerus gerejanta, lit ning kid, youth, mungkin Permata, bage pe Moria. Iya. Kai kira-kira si komitmen bas kam maka dance? Di kuidah, melatih paduan suara enda harus punya komitmen yang susah bage lah. Kai tips-tips si dance iberekenndu gelah dance pe paduan-paduan suara i gereja-gereja si deban pe jadi bagaimana masukan lah kira-kira. Jadi pertama memang si mendasar kel ia, lit bas aku, adi walaupun aku nanti bergerilya i bas penabur, mungkin lomba ke sana bisa menang, nce panggil, aku justru dipanggil-panggil gereja luar untuk pelatih gitu, justru pelatih dengan tanda tangan kontrak loh. GKI mengundang aku. Adi GKI tanda tangan kontrak. Kontrak. Jenda, enda aku dengan PO nina, oke. Iya, iya, iya. Jadi, aku tanda tangan kontrak kerja i bas GKI Kalideres bahkan, ya. Iya. Kalideres untuk melatih paduan suara i jah. Tapi ketika aku la berguna bas Cililiten, munafik kok aku si darat ah, bage. Jadi kayak ada rasa, aduh, enggak lah, pokoknya kai pe nin kalak harus maju terus, bage lah. Pokoknya rasanya kayak la kena la seh bage adi misalna ku darat aku kari bagi tempa berguna, gereja secara khusus lebe Cililiten ya. Adi Cililiten enda la banci ku ubahken ataupun tingkatken bage dalam talenta yang aku bisa, la seh bage lah. Nggak ada kenyamanan bage. Jadi, tetap aku berambisi supaya GBKP Runggun Cililiten enda terus berkembang i bas bernyanyi bagi Tuhan. Bage, iya. Iya. Nah, jadi, buktinya memang sudah terbuktilah bagelah bahwa rende, hampirlah kalau adi rende, banci kang mon anggota Moria ngatakenca, "Ula megang-megang, luban megang nama kam mejile." Mejile bani na kang beluh ya, ngataken sama. Iya. Jadi, pengen lit niat mengubahkan yang biasa misalnya bernyanyi, bersuara tegas, keras itu benar, udah bagus, menjadi suara yang bisa dinikmati ketika kita bernyanyi, bisa dinikmati bagi orang lain, bagelah. Nah, jadi, motivasi si erbanca aku terus berusaha. Kucubaken teknik plan A, bage kuban, gagal. Cari lagi plan B. Coba lagi, belum berhasil. Plan C, termasuklah plan-plan itu tadi ya. Plan A, aku pegang Permata. Akhirnya cemburu, Moria. Iya, Moria. Ya kan? Cari lagi plan B, bangkitkan dari anak kecil, kids choir. Udah mulai lagi ini, makin panas lagi Moria. Akhirnya Moria ini pun dah memang menikmati bernyanyi dengan teknik. Iya. Apakah kam masuk juga ku Mamre? So, Mamre jarang kuidah kami, tapi tahun si lewat, Mamreta Jakarta Banten di Festival Paduan Suara, Mamre, luar biasa, artinya Mamre ikut paduan suara. Apakah di gereja kam pe, Mamre enggo danci ikut terlibat i bas paduan suara enda? Ah, oke. Adi Mamre, Mamre aku pernah pelatih Tangerang. Tangerang. Waktu mau lomba paduan suara GBKP Runggun Tangerang. Jadi panggil kujo untuk melatih paduan suara Mamre. Bagelah. Bage ndai memang kendalana adalah menyampaikan lagu itu dengan teknik. Jadi, uga, adi kita teknik kan ada dengan cara yang sama, walaupun tipe suara orang manusia itu berbeda, ketika kita sampaikan dengan teknik yang sama, keluarnya itu sama. Em si kadih bagelah. Jadi, lenga nyatu bagelah, bagi tenor dengan gayanya, bass dengan gayanya, masing-masing jalan ke arahnya gitu. Labo ya, masing-masing jalan menuju ke satu titik. Lenga bage. Iya, iya. Nah, adi Cililitan, pernah kang kutawarken man pengurus Mamre, ke ntah lomba kari kena bage, mau loh misalnya aku ntah kari berkenan kak kena ningku, untuk olah vokalnya ningku. Jadi mungkin ntah lenga semal kuakap ya. Ue, ue. Jadi lenga pernah adi Cililitan, lenga pernah. Tapi luar biasa kok ya, Tina, kam. Memang uga gelarna nawarken diri memang bage. Tapi memang kok enda guna uga gelarna, mungkin terpanggil, memang keterpanggilan bas kami situhuna bage. Tapi kadang-kadang gua pendapat mungkin Jesus sendiri pe kutana la ihargai mau bage kam. Padahal i ingan-ingan si deban ndai GKI, ku Tangerang, ras si deban ndai di lokal mungkin kam bage mungkin. Bas gerejata sendiri mungkin belum terlalu ioptimalkan, imanfaatkan talenta tu mau bage. Iya. Tapi untuk bagi menawarkan diri aku mon kupikirkan, Lu kari, memang awalnya, adi bage kari ningku kena entah melebesa entah guang kari pendapat kalenda. Tapi dalam berontak dia. Iya. Kau tahu, kau harus bilang. Iya. Nah, bagi mbaru denga Natal di Tangerang ya, aku pegang paduan suara jah. Ence, label paduan suara untuk sektor-sektor nge, sektor-sektor bagi duna. Pas JR, JR lah Saitun. Ya, pengalaman juga enda. JR Saitun masukna pe la tehna ja, piah ngadi bah tengah dalan. Ngadi tengah dalan tadi. Ngenen si e, aku nggak ini gitu loh. Nggak tega, nggak tega gitu kan. Ence, enggo, enggo nusur lebe, ya, nusur me la dung lagu ndai. Si mimpinsa pe labo lit, bagelah, Saitun ndai. Duna, nusur ia, akhirnya keluar aku. Kudarami, kujakal andai kerina ateku. Kudarami me jar, ternyata ruang sebelah ia. Je kami ya dodo, kai la enggo, ia saja je bage me. Dona pere bage lah. Je, kudahi me kunen ku je. Be, sentabi, banci kuajari ningku. Iya, iya, iya. Ih, oi, bujur ningku, bujur ningku. Ngatakenca kami la pang ndai nina. Jadi, ajarlah. Ternyata mereka notnya udah, not udah paham, udah menguasai materi not, enggo menguasai ia. Cuman materi untuk persada-sada ndai, mbenakenca kuga, nutupsa kuga, rende bage, maksudnya menstabilkenca kuga la tehna. Iya. Tapi adi misa kembali ku not ning tehna bage. Jadi, oh, banci-banci nek maka kulatih ka, latih-latih, akhirna banci pagi Natal kam saja mimpin kami, nakku nina. Banci lit jenda aku pagi. Iya. Ningku akhirna, Saitun ndai, enggo ka kujumpa bas Natal ndai. Oh. Nah, ada rasa kebahagiaan man bangku ketika mereka nyanyi dengan baik, mela, kakna mela, begini. Iya. Rende ia, enggo banci ia rende lagu ndai, enggo ka mejile kakna ia rende, bage ada kepuasan bas ia, double kepuasan bas aku. Bagelah. Bahagia kuakap ngenenca ia bage, banci. Betul. Jadi, enda enggo menurut aku merupakan karakter, terpanggil kin kam untuk pekenasa bage, si lit bas kami, akhirnya mungkin pe bagi kam ndai, mungkin la lazim kadang-kadang bas kita, kadang-kadang memang si meteh pe kadang-kadang agak segan, mela nawarkenca bage. Oke, adi la ku salah, kam pe mungkin pelatih paduan suara untuk Moria wilayah piga kam Jakarta? Jakarta 1. Telu kok belit paduan suara Moria. Jakarta, kam Jakarta 1, ya? 1, Jakarta 1, Klasis, Jakarta Kalimantan. Jakarta 2, Banten. Jakarta 2, Banten, Jakarta 3, Bekasi Denpasar. Bekasi Denpasar tadi. Kam pelatih di Paduan Suara Moria Jakarta 1, Klasis Jakarta Kalimantan. Oke. Paduan suara do memang agak aktif kuidah bage pe si tampilken bas YouTube secara, apa gelarna ya, daring ya. Mungkin rekam rumah-rumah masing-masing, proses edit, tapi artina masa Covid senge pe aktif terus bage. Kai mungkin si banci bagikenndu man banta maka gelarna. Ras mungkin pe sadari kami mungkin pe kendala-kendala i bas melatih enda pe mungkin dialamindu bage. Kai kira-kira si lakokenndu maka tetap banci pe semangat kuidah Morianta si latihndu ras eksis terus paduan suara enda? Ah, iya. Jadi, bas prinsipna ningku adi kita diam, malah makin terpuruk. Nah, ayo kita rutinkan saja. Sekarang ada fasilitas loh, Zoom. Kenapa la sipake? Ah, mesera karina, Cikgu. Ah, entah meyut jo, gejek je, kai je, nggak ngerti, nanti rekaman susahnya begini semua. Gundari bagenda, kena latihan. Tugas kena hanya latihan. Si memikirkan kerina ena aku. Jadi, kena stay aja. Pokokna, kai kesulitan kena coba, ningku turikenna. Nanti pun sini, kami nggak bisa ngumpul sini, bagenda kari, bagenda, ada solusina. Nah, solusina kari ya, pas tiba pagi saatna si bage, kubereken solusina. Jadi, hanya datang. Datang duduk depan laptop, ikuti kai si kukataken. Itu aja, ningku. Jadi kita, kalau kita diam, pandemi enda nggak tahu loh berapa lama. Jadi kita harus ini, oke. Jadi teman-teman enda memang si di Paduan Suara Jakarta sada enda nggo melala ia orang-orang yang memang terpanggil. Jadi la hanya bagi, misalnya, ikut kam paduan suara, ikut. Adi sempat kari reh. Adi la lit kari sitik-sitik alangan nggo me la pala. Iya, iya. Tapi di situ ada sekelompok hampir ke 30. 30. Ini hujan deras pun datang. Komitmen apa ya? Komitmen. Oh. Apa kamu lakukan sehingga mereka itu bisa berkomitmen? Udan pe reh, artinya memang, ya. Jadi, pernah, katakan, kalenda si aku sampai gundari la pernah setuju. Cikgu bikin peraturan. Tiga kali nggak datang nggak boleh tampil. Oh. Nina. Aku la setuju si ena. Yang pengen kutanamkan, kam nggak datang, kam merasa rugi. Ya, nikmatilah paduan suara enda. Kam la reh, kam rugi, labo aku rugi. Aku Nikmatilah paduan suara enda, iya. Ya. Ya. Nikmati paduan suara enda. Gundari beluh kam melatih, ya, pernapasan. Ya. Berbahagialah kam, la kam galar. La kam galar bisa kam latihan. Kam coba, kam tahu, paduan suara di luar ningku. Pendaftarannya berapa juta kam harus bayar. Iya, iya. Resonance Choir. Asa kai pelatihna kami meninggal bage. Harus si pelatih, aku tuh kena galar kalak jas kai ningku. Jenda gratis loh. Bisa belajar dengan gratis, dapat ilmu, nce tampil ka kam, begitu mejile, itu aja ningku. Jadi peraturan yang tiga kali nggak datang, nggak boleh tampil itu, adi aku ndai peserta ningku, gutul aku ningku, kukelang-kelangi. Iya, iya. Reh aku senda, pagi lang. Iya. Senda reh ka aku, senda reh pagi ka lang. Lit ka absenku sekali nari banci. Iya. Teku, aku la pala reh. Iya, iya. Toh ada jatah satu lagi, kupake. Em gutul. Iya. Jadi, gundari kena. Adi kena labo niat paduan suara, mending mundur satu-satu. Mundur-mundur satu. Kasian yang komitmen. Iya, betul. Nah, kasian yang komitmen. Jadi, adi kena, adi dengan alasan kena reh, aku ge mbelek nge situhuna alasanku, ningku. Iya. Kenapa aku bisa datang setiap Kamis? Karena sudah kucatatkan. Hari Kamis paduan suara. Kai pe nina selain urgent banget ya. Iya. Ningku. Kenapa kalian nggak bisa seperti itu? Jadi itu kamu bikin bangun komitmen ya? Iya. Bukan peraturan, tetapi bagaimana Bukan dalamnya. Nikmatilah. Nah, nikmatilah paduan suara. Saya pikir memang itulah sebetulnya di pekerjaan apapun kita, bagaimana kemudian kita menikmati, merupakan bagian dari diri kita. Iya. Kemarin, Kamis kemarin hujan deras. 30 ada peserta yang hadir. Dengan payung, dengan terlambat, dengan bla bla bla. Rugi kin kak la reh. Oke. Iya. Bahkan sampai ada juga yang peserta yang dulu dari dekat Bekasi ya. Murah situhuna atena, pengen lo ikut, ada jumpa kami. Pengen lah sebenarnya masih ikut lah, cikgu. Oh, begini kan. Jadi itu yang aku rindukan, begitulah. Jangan peraturan. Jadi seolah-olah peraturan itu adalah pek, maka bage. Tapi kalau misalnya orang yang sudah terpanggil, ula kam kor ningen pe labo terbane. Iya. Kam enggo melo pala rumah saja, kam enggo metua ningen, reh nge. Iya, iya. Karena dari dalam gitu. Nah, jadi 30 kalak komitmen si mungkin dia akan si dewan-dewan pun mungkin ikut bangun komitmen bage. Iya. Sebab labo paduan suara gelarna ma kebersamaan dia terbentuk bage. Iya. Oke, apalagi mungkin dalam waktu dekat konser. Konser, oke. Iya. Kam salah satu pencipta lagu, pelatih, oke, iya. Semoga lah ya. Ya. Oke, ada yang ringan-ringan saja. Megati kuidah kam gelarna ya. Aku setiap minggu kuikuti, amin ge mungkin la hadir Indonesia Idol, sanga Lyodra Ginting merenda ya. Gua perjelitin tungkas ku RCTI gundari pe mungkin Novia Situmeang, Rindu Pari, Bere Sembiring ari. Bahkan piga-piga waktu si lewat orang tuana Idilo Dibata pe, kam ikut naruhken ku kuta ya. Kutelepon sanga kita Zoom. Iya, kam sanga i ja? Dairi? Gunung Stember. Gunung Stember ari? Barisen. Oh. Kuta Barisen yang sangat jauh. Gua sejarahna maka banci. Kam ikut mungkin perceliliten kuidah pada umumna ya. Jadi waktu pengalaman. Mungkin bage-bage kuidah bas TV nggo Bekabuluh, Wis Gara, macam-macam nggo teridah. Jadi ena Kembali memang panggilan hati sebagai kalak Karo. Bage, marenda lit si ngatakenca, ade ngatakenca, "Kak, enda lit Kak Liodra Ginting sangana." Keluarga kin, Liodra keluarga denga? Keluarga jumpa galang. Oh, keluarga. Jumpa, oh, jumpa Jakarta. Keluarga ya, tapi memang sudah terbina gelar, iya, hubungan yang baik ya. Iya, jadi justru gundari nge enda si enggo bagi keluarga bagilah. Jadi, butuh dukungan enda untuk Liodra Ginting nina. Ence mis kunan bas YouTube. Video Liodra Rende bagilah. Kunan, ih, luar biasa kak e, bagilah. Ence ada lako awam lah, la kutekai tentang idol-idol, cara studio, la pernah. Iya, iya. Tapi dengan bage cari tahu. Kai uga nge enda akhirna bage ndai main japri-japri. Teman-teman kerina, eta si dukung. Adi la kita kalak Karo si ndukung, ise nari ndukungsa. Iya, iya, iya. Iya, bage, si pertama sitik. Transportasi kuga, tenang kena, aku naruhkenca. Oh, ja kena kutimai. Iya. Cililton, ja kena man Legin, ja banci, oke, jumpa Cililton. Mulihna kari kuga na, mulihna pe aman. Uga kari kak kena nyaman, coba mulihna pe bagem. Jadi akhirna, si Lestiani Beru Ginting, iya, iya, setiap aktivitas kami, me live ia. Iya. Meriah, me meriah memang cukup janda. Piang nggo mau apa? Nterem pe seru tadi. Nterem. Iya, iya. Memanggil untuk ikut bage, enggo piah nterem, kita kan di-update situasi i ja. Oh, rame. Sebenarnya kan kita la pernah pe uje bage lah. La pernah, akhirnya nterem. Bage kam si untuk Novia enda ndia tangtangna marenda Ani, Ani Beru Tarigan. Si Surabaya nari, iya. Oh, iya, enggo ndarat tadi. Ah, kalak Karo ngene. Oke, kalak Karo, ayo. Ya, bage ia tereliminasi, diajak join ke untuk Novia Situmeang enda, ternyata bere Depari. Oh. Bingung kan kami se studio, engkai maka baju si pake supporter nali baju ia ertudung. Oh. Nah, padahal YouTube Novia enda pe seh buena enggo lagu Karo kan, kepengin si tampilken nari. Bage maksudku, kadang la sempat pe untuk mengikuti media sosial enda. Jadi, akhirna, komunikasi ras Novia enda, ras kakakna, uga nge enda si ban, "Bi, kek mana pengalamanndu waktu dengan Liodra, sampati kal kami," nina. Tangtangna sih, "We, ning saja oke ningen." Sekali jadi waktu apa ya, si kedua, 11 kayaknya ya, ke-11, reh mamakna, reh bapakna ku studio. Medan nari, ri? Reh Medan nari, erkiteken Novia enda sakit lah. Sakit. Padahal bapakna pe sakit, keluar masuk rumah sakit rusur. Ence bage kuidah kakak ndai ras abang ndai. Apa, mis? Ternyuh kam ya? Ternyuh. Kuakap memang entah kalak lit lah bage latar belakangna. Kepeken bage jumpa kakak ras abang ndai. Andai ko ateku, apa yang bisa kulakukan? Bagelah teku, maka mulailah kadi diskusi bagenda, la pe sungkun kalak, aku ndarami. Iya. Pertama ku WA la irespon pe bage, ku WA denga ka. Ise WA-ndu? Kakakna. Oh, kakakna. Oh, iya, iya. Mungkin ia langa tandai sara siwa, ence mulih aku ku kuta, ku kampus, ternyata dia Unimed juga. Oh. Nah, Unimed ia, FEBS juga di si FEBS. Novia bage. Iya. Musik kan bage. Ence dosen-dosenna me temanku. Iya, iya, iya. Gundari kaprokna temanku bage reh nina, "Sir, kau kan di Jakarta. Bantu nanti Novia." Nina, "Wai," ningku saja. Tapi memang terpanggil banget, banget terpanggil ketika jumpa ras abang ras kakak ndai, bagelah. Uga ia benar-benar sederhana sekali, bagelah. Ence enggo terpanggil bage dungna ku WA, ban bereken kaprokna ndai nomor Novia ku WA. "Nakku, bibi bla bla bla," ke langa misalna langa responna, mungkin dia karena nggak kenal. Terus, terus menawarkan diri, terus menawarkan diri, termasuk ku kakakna enda ndai, ence kudarami, ban la respon, kudarami, ia itu keluarga siapa? Ise kade-kadena Jakarta enda. La dat-dat. Ketika enggo seh studio makana jumpa lit kepeken Tangerang lah. Noadi, Bapak Rero. Ence mulai janari bagenda uga nge enda bage, ayo, oh, bage. Bagemlah cara untuk mendekatkan man bana gelah banci apa yang dulu pengalaman yang kami lakukan dengan Liodra, kita terapkan, mana tahu bisa juara gitu lah, bagem. Harapenna akhirna dungna komunikasi sudah baik ras kakakna ndai, bage sudah nge dilo Dibata abang, bapakna, mis WA kakakna. "Bibi, maaf, bapak udah meninggal, Bi," nina. Oh, Jar ningku, "Kayak mana Novi, anakku?" "Kayak mana dia pulang, nggak tahu aku, Bi. Kalau nggak ada keluarga nanti, nggak boleh pun nanti," nina. Reh ningku, lagi kupikirken nari kai pe, bilang aku, bilang sama RTTI, "Bibiku yang ngantar, tanteku yang ngantar, kasih nomor telepon bibi, biar kujemput sekarang dia ke apartemen." Iya. Mis kudahi ku apartemen ia, kukataken, "Ini tante?" "Iya tantenya, saya tantenya." "Oh iya tante, jadi tante yang ngantar?" "Iya," ningku. Bage prosesna, bancilah ia terbang wari si ndai. Seh ka ku kuta. Jem kuidah bage dauhna kal inganna ndai. Iya. Janah enggo kunen ka i bas kehidupanna. Jadi memang benar-benar perjuangan kal ia, perjuangan, ya, yakin Tuhan akan menolong, janah yakin kita pe kalak Karo akan membantu. Bage me ia perjuanganna kuju. Luar biasa. Akhirna enggo, justru peristiwa si enda, si Novia bahkan enggo merasa, bahkan lan bagi tempa lanai bibi ndauh, enggo tempa bibina kal kak. Iya, bage ka ia, bage jadi. Iya, iya. Duana Rio Drape nih, ya, jadi dekat ya. Jadi dekat. Dekat dengan pernah kan kutelepon kang turang Bapak Liodra. "Turang, bagena kak ma dilo Dibata abang Bapak Novia, uga nge kuban e urusen aku RCTI. La lit kade-kadena sada pe ku jenda si banci kujuh," ningku. "Tenang turang, kami pe marenda la lit kade-kade kami, kena dungna jadi keluarga kami," nina. Iya, iya, iya. Jadi bage me ia dalan-dalanna jadi dekat, bage lah. Oke, luar biasa diaken ya, i bas sada kidah ya, kam dukung all out ya, betul-betul ya. Oke, mungkin si ringan-ringan saja. Kai kira-kira pesanndu man, ya, ise pe mungkin si nonton acara enda, berkaitan mungkin ras, mungkin la hanya musik pe, mungkin juga potensi si lit bas kam, uga nai kam pengalaman-pengalamanndu ikut melayani bage pe makaiken talentandu ku bas kiniulin kalak si nterem, terutama bas gereja. Ya, sada hal si man banta kerina yang punya talenta ya, terutama i bas yang punya talenta dalam paduan suara, ntah pe musik gereja, adi nina ukurku, adi lit bas kita, lit talenta si bereken Tuhan man banta, jangan tunggu disuruh. Oke, tapi mungkin kalak segan bage lah. Tapi ketika kita menawarkan diri man instansi atau man runggun atau man, pokokna lit tujuan kita supaya GBKP diubahkan. GBKP ini bisa bernyanyi bagi Tuhan. Terutama pe si hal si sangat kadih ya, menyedihkan gundari untuk festival paduan suara. Iya, iya. Ya, festival-festival paduan suara enda enggo jarang, jarang sekali siidah enggo ya. Pernah pe Permata Cililitan erban festival paduan suara, la lit si ndaftar. La lit si ndaftar ari? Iya. Oh, iya. Yang daftar tangtangna kuakap sada nge empat, erdekahna labo erbelalana, erdekahna mundur-mundur sada. Bage ia. Iya. Jadi sangat menyedihkan ya untuk si enda. Memang kita ngerti ya, adi untuk festival paduan suara, persiapan yang sangat banyak, beda ya dengan solo, vokal grup ya, adi paduan suara ningen e, yang beban untuk memimpin banyak orang, biayana, waktu latihanna, untuk performna, banyak hal si harus dipersiapkan memang. Jomplang kal adi ibandingken solo ntah pe vokal grup bage. Tapi adi kita tidak angkatkan dungna kari, paduan suara enda akan tenggelam. Akan tenggelamlah paduan suara enda. Jadi mungkin mari kita semangat untuk membangkitkan kembali festival-festival paduan suara, gelahna adi kita mau menikmati bernyanyi dengan solo, bernyanyi vokal grup, dan bernyanyi dengan paduan suara, menikmatinya beda loh, pasti lebih sakral ya untuk yang paduan suara ya. Adi sinen paduan suara rende bagi bas gereja, pasti kita rasana berbeda bagela. Em mungkin si inget, tetap si inget si e ntah pe jadi motivasi kita gelahna kita banci ngajuk. Walaupun la festival pe, yuk bangkitkan paduan suara-paduan suara gereja lah. I bas gerejanta, bage ula sitik-sitik nggo me ya, vokal grup saja, si la ribet, lit jadwal-jadwal PJJ rende bas kebaktian Minggu. Iya, iya. La suruh, "Ih, lenga latihan," nggo me suruh saja anak si anu ah, rende. Iya, iya. Nah, gelah nggo lit si ngisi. Aduh, jangan lagi lah seperti itu. Jadi, ayo, yang kita yang tahu nih, ya, kita yang bertalenta, yang bisa, yang tahu, yang dikasih Tuhan, kita yang menggerakkan. Ya. Gelahna si tampil e rame, paduan suara. Kalau adi lenga banci pecah suara, unison pe lebe labo dalih. Yang penting paduan suara, iya bage. Jadi, prinsipna man banta kerina untuk pelatih-pelatih paduan suara, berguna min kita, ya. Berguna man gerejanta. Walaupun tantangan melala ya, tapi berguna kita man gerejanta. Enca ula si timai pagi ah, kedun ah, lang. Ya, ya. Do now what you can do now. Oke. Gundari bisa, gundari laksanaken sekelahna, lit perubahan cara bernyanyi bas gerejanta. GBKP bahkan secara keseluruhan GBKP udah mulai mejile enda paduan suara-paduan suara. Tapi festival ya. Adi lit festival, enggo mulai mejile paduan suara-paduan suara GBKP. Ayo, kenapa tidak bisa, ya? Tuhan kasih talenta yang bukan numpang dalam diri kita, tapi talenta yang dikasih Tuhan itu tanggung jawab kita untuk laporan LPJ man Tuhan. Ya. Ya. Lit LPJ-na man Dibata, seh ja e talenta kita enda. Ya. Jadi, yakinlah bersama Tuhan pasti bisa. Tetap semangat, Dibata si masu-masu. Oke. Ya, Bapa nande turang dingen senina, i ja pe kita ringan, diakenta enda pe punya talenta ka rende, melala si begiken ia ngisi vokal i bas musik digital GBKP. E maka guna ngakhiri acarata sendah, sidengkehken ka sada lagu si iciptaken diakenta enda, Kitab Ende-enden nomor 395. 95 judulna Sipujilah Tuhanta e. Sipujilah Tuhanta e. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajai sekerinana. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Iya, lupa. Oke, ya, jadi luar biasa ya lagu enda diaken ya. Oke, semoga enda pe menjadi pasu-pasu ras inspirasi man banta kerina. Jadi bage me dage perjumpanta i bas acara Ngeratuhta sendah, si nari salam ras mejuah-juah man banta kerina. Salam Ngeratuh. Oke. Bujur. Bujur.